peuˬ teˇ kaˬ le le lo, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ peuˬ k'oˆ ve le. Hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o na-e leh, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o, yaꞈ k'aw hk'oˆ yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn yawˇ k'ai leh ca hto peuˬ. Teˇ kaˬ le le lo yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ yaꞈ k'aw teˇ caˆ ceh cawˬ k'oˆ gaˇ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ le, Kaˍraˍniˍ hk'aw k'oˆ, ngaˬ awˬ pon Yeˍsuˆ hkanˍ suh taˉ ve. maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkeˍ saˍ seˍ maˍ neˇ hko hk'aw le. Awˬ hkuiˉ peuˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ a ciˉ cawˬ sheˍ ve pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ na-e leh yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o le. Awˬ hkuiˉ peuˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve le. Awˬ yanˇ a ciˉ cawˬ sheˍ pa taw. awˬ meꞈ awˬ hponˇ. Chi teˇ maˬ htaꞈ k'a peuˬ taˉ k'o, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Bon jaˇ, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a teˇ geh bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ngaˬ hui g'a te ve pa taw, G'uiˬsha ve bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo caˇ laˇ ve maˇ awˬ tan haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la ve law k'o, shinˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ awˬ bon ca lawˬ e tuˬ ve k'oˆ daꞈ tiˍ daꞈ ve maˇ cawˬ law k'o, caˇ laˇ ve maˇ teˇ cawˬ bon yehˬ jeˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le haꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw Yeˍraˍmiˆ taˇ ngehˬ le k'oˆ ve teˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Yeˍraˍmiˆ taˇ ngehˬ le k'oˆ gaˬ la-oˬ le naˍ. Maˇ meuˇ miˬ laˬ ve le, ngaˬ geh bon ca lawˬ la k'oˆ leh, maˇ gaˬ la sheˍ ve hkawˇ le, maˇ gaˬ la sheˍ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Hk'e k'o hk'a leh, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ heˆ maˇ k'oˆ le, teˇ geh bon lawˬ la ve htaꞈ awˬ bon jaˇ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peuˬ pui bon lawˬ htaˇ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw bon lawˬ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ, ceˇ cawˬ yaˇ ve yaˇ le ca tehꞈ teˇ ca ve yaˇ paˍ nawˉ bawˬ nehˉ maˇ chehˇ sha leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ taˍ ve ceˇ chi pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon le, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ le. Nawˉ bawˬ, nawˉ bawˬ mehˍ ve le yawˇ awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ ceˇ. Hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chi ve teˇ hkui awˬ hk'aw miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh maꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ hkui k'o naˍ maˇ hpfuhˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e kaꞈ peuˬ le taˇ le hpiˇ faiˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh bawˆ daꞈ chehˇ kuiˬ k'o chaw suh chaw naˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ chehˇ ve le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon le, hkanˍ g'a ponˬ g'a tuˬ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon le, bon g'a lawˬ daꞈ sheˍ. Peuˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve awˬ pon le, G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon g'a ga lawˬ daꞈ sheˍ. Leh awˬ shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui maˇ maw maw k'o htaiˇ liˇ kaꞈ awˬ hoˉ naꞈ kanˉ te paˍ k'awꞈ leuˆ la ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ le. Chi teˇ hkui teˇ ceuˬ le le g'aˇ hteꞈ gu heh chehˇ ve, hk'a leh teˇ kaꞈ teˇ ti teˇ kaꞈ teˇ hkeꞈ law k'o hk'e leh, awˬ meh hteꞈ taˆ la-oˬ ve kaꞈ cawˬ le. Chi ve chi ve teˇ moˍ oˇ ve oˇ ve teˇ moˍ k'oˆ leh hteꞈ taˆ la-oˬ ve kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ pon kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma hpehꞈ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Teˇ hkui bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ jiˆ loꞈ-e veuˬ le. Gaˬ la taˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ teˇ geh tuˬ huˉ taˍ laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ te tawˍ g'awˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'a miˬ naˍ baꞈ 220 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Bon kuˬ hkawˇ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 28. G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ biˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hoꞈ jaˇ la leh, ngaˬ g'a toꞈ ve yaˇ k'awꞈ ha jaˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ nawˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ awˬ k'o dawˇ taˍ ve gaˇ laˇ. Oˇ htaˇ paw lo teˇ hk'a shaˍ, Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma na faˆ leh. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teuˉ taˍ leh bon lawˬ-a veuˬ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ maˇ peꞈ maˇ pa leh ha k'aˉ leh ga laˇ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ uiˍ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ teˇ shiˉ htaꞈ taˍ leh, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi hkawꞈ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi aꞈ shaˉ gaˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˇ tcuh laˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ-e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ ha lehˬ ha k'a bon maˇ g'a lawˬ ve kaꞈ, miˬguiˬ chi hk'oˆ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha mawˬ chehˇ miˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo maˇ gaˬ la ve awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ peuˬ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ lawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ nyi paˍ ehˉ baw k'oˆ ve teˇ g'aˇ, yawˇ naˬ chehˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ha k'aˉ leh yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ nyi nawˬ aꞈ shaˉ leh ga piˇ sheˍ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve saˍ laꞈ g'awˬ mawˇ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ leh yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ juˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve a naˍ htaꞈ hawˍ daꞈ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ leh, yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ haˆ haˆ na-e la piˇ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ. Yawˇ htaꞈ g'a nyi g'a shaˉ ve Awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, Awˬ pa-oˬ, saˍ laꞈ g'awˬ mawˇ htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hoˉ awˬ naꞈ k'awꞈ leuˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ peuˬ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naꞈ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ yonˍ ve awˬ hoˉ awˬ naꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naꞈ htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naꞈ teˇ hpaˍ kanˉ hk'a te tawˆ la ve htaꞈ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi leh hiˉ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo maꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ bawˇ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ suhˉ jehˬ paˍ teˇ moˍ le le tawˆ la leh, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui jehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui htawˇ kaꞈ caˉ leh maꞈ maˇ g'a k'awꞈ bawˆ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ jehˇ laˇ tuˬ nyiˇ moˍ nyiˇ moˍ nyiˇ hpawˇ hpawˇ geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh lawˬ hkawˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ leh nyi haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve, ka ma ka teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, Awˬ pa-oˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ peuˬ. Ka ma ka teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh, ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yawˇ hui htawˇ kaꞈ awˇ hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ g'a leuˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh teˇ cawˬ ve cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te puiˉ te hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ceuˇ caˬ yaˇ ceuˇ caˬ ka ma ka teˇ g'aˇ le geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, daꞈ ve uˉ nawˬ nehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ kaꞈ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Yawˇ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, heh jaˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ceuˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na heuˆ na g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ piˇ leh, yawˇ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ leh ga piˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, yawˇ ve yaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a caˇ g'a hiˉ chehˇ ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa-oˬ, yawˇ ve yaˇ miˇ geh lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ hiˉ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga piˇ sheˍ. Teˇ caˬ saˍ laꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh yaꞈ nyi yawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kaˇ leh kaˇ baˬ tiˉ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Kaˇ leh a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ciˇ yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ leh te puiˉ ve ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yawˇ hui yaˇ paˍ htaꞈ g'a nyi g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ leh ga piˇ sheˍ. Yawˇ hui te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ nawˬ piˇ leh, yawˇ hui ve yaˇ paˍ htawˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ hk'a lawˬ k'ai taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ maˇ biˇ hkawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Nawˬ geh lo cawˬ biˇ sheˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ hkui hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ le, hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Shaw chehˇ htaˇ, caˇ laˇ iˉ maˇ awˬ moˍ yaˇ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve a beˬ. piˇ laˇ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve teˇ ceuˬ le le Awˬ pa nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ piˇ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ ve Awˬ pa-oˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve daꞈ jaˇ ve kehˬ jaˇ ve awˬ shinˉ nyi chi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ leh, yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ laˬ leh, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh na tuˬ daꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve Awˬ pa-oˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve laˇ leh, taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, chi teˇ kuiˬ Awˬ pa nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa ngaˬ hui ve taˇ tuˬ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Leh caˇ leh teˇ shiˉ paˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh k'o yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ ga sheh yuˬ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ pa nawˬ leh chi hk'aw chiˇ aꞈ lawˬ ve Awˬ pa-oˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi taˇ taˍ ve taˇ tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ pa Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ taˇ laˇ ve Awˬ pa-oˬ. A menˬ. K'a muiˬ naˍ baꞈ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve, k'a muiˬ naˍ baꞈ 237, 237 teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. bon hkawˇ awˬ pon saˍ laꞈ leuˉ loꞈ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ geh nyi k'ai le. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 13 te leh 18 hk'a gaˬ yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ ma Suˇriˆ chaw maꞈ bawˆ sho ve le. Yawˇ htaꞈ hpfuhˆ nyi-oˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ Dawˇtaˍ venˇ hk'aw chehˇ taˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ jawˇmawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ lehˬ iˉ mvuhˇ lawˬ ciˇ ve maꞈ yaˇ teˇ moˍ lonˉ htaꞈ oˇ kaˬ lo k'ai peuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, yawˇ Dawˇtaˍ venˇ lo gaˬ la leh, venˇ htaꞈ caw hoˆ taˍ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceuˬ paˍ tu la leh, yehˬ baˬ lo tawˆ-e ve teˇ yanˇ, Suˇriˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇ htaꞈ caw hoˆ taˍ peuˬ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ Eˇliˇshehˇ geh k'awꞈ k'oꞈ-e leh, Ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Eˇliˇshehˇ lehˬ, Taˇ kawˆ. Ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw lehˬ, yawˇ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ ceuˬ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ bon lawˬ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ leh, yawˇ htaꞈ a ciˉ mawˬ tcuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Eˇliˇshehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceuˬ paˍ chiˇ nyi leh, hk'aw hk'oˆ lo aˬ miˍ ha iˉ mvuhˇ lawˬ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suˇriˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ venˇ htaꞈ loꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ, Eˇliˇshehˇ bon lawˬ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ cuˉ k'ai piˇ loˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ hui htaꞈ mehˆ cuˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ ngaˬ hui yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma yehˬ shehˍ hpaˇ naꞈ uˉ te daꞈ htaˇ k'o, nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai le, aˉ mawˬ daꞈ gaˇ le, teˇ geh chehˇ gaˇ laˇ. Liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e, liꞈ henˇ maˇ peuˬ sheˍ yaˇ miˇ-oˬ, yaˇ paˍ awˬ liꞈ hk'a dehꞈ henˇ sheˍ k'oˆ kaꞈ maˇ na le. Maˇ henˇ-oˬ neꞈ-oˬ, a pa-oˬ k'oˆ k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ geh k'ai leh, maˇ heuˆ maˇ hpehˇ g'a heuˆ leh, laꞈ k'awꞈ g'a toˆ htaˇ hk'a gaˬ cawˇ caˇ ve. A ma pa taw leh chi hk'e te ve le k'oˆ law k'o hk'e leh haꞈ leh k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh k'awꞈ chehˇ k'o deˇ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ meuˇ cuˬ peꞈ kaꞈ tcuh tcuh suh yoˬ le, vaꞈ hpehꞈ maw maw. Teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyi g'aˇ nyi hkawˇ k'o, deˇ daꞈ ve oˇ ve awˬ beuꞈ ve mehˆ mehˍ laˇ. Haꞈ daꞈ ve pa taw leh hk'e leh daꞈ la tcuh gaˇ leh deˇ daꞈ ve k'oˆ ve laˇ, awˬ hkawˇ ve laˇ deˇ luˬ ve mehˆ, deˇ hk'aiˉ ve maˇ heˆ le, deˇ mehˍ deˇ cuˇ ve maˇ heˆ. Deˇ daꞈ ve k'oˆ ve laˇ, awˬ hkawˇ chi awˬ hk'e na le, deˇ a leh daꞈ la tuˬ ve a maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. A k'oˆ gaˇ ve haꞈ ve chaw k'o teˇ geh awˬ paˇ chehˇ gaˇ ve k'o, maˇ haꞈ ve chaw law k'o awˬ paˇ chehˇ a laˇ kaꞈ chehˇ vuiˇ jaˇ ve hk'e le yoˬ le. Awˬ kaˍ leh tawˍ laˇ ve hk'e le yoˬ, chehˇ a chehˇ chaw. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha paˇ awˬ chaw g'aˇ hteꞈ chehˇ gaˇ jaˇ cawˇ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh kaꞈ maˇ hpehˇ baˬ gaˇ. G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ chehˇ gaˇ cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui bon yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, bon lawˬ ve, G'uiˬsha paˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a yiˇ tcuhˉ tcaꞈ maˇ te le. Oˇ hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw chawˇ chaw haꞈ daꞈ ve kaꞈ shawˍ a nyi le. Hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ k'oˆ ve kaꞈ shawˍ a nyi. Hk'aˬ hk'e te peu daꞈ le, dawˇ nyi tuˬ ve le. Hk'e law ngaˬ hui leh G'uiˬsha haꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve awˬ htaꞈ awˬ hk'ehꞈ hk'aw nawˬ nyi mawˬ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh la ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la taˍ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Chaꞈ chiˇ ve neˇ haiˬ dawˇ hk'aˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehˇ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ la htaw la tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve yawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kanˇ cawˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kanˇ keunˍ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ haꞈ leh sheh yuˬ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le. Chi hpui hpui kaꞈ taˇ k'oˆ sheˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh kaꞈ k'oˆ loˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh kaꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ hk'ehˍ haꞈ maˇ k'ai ve pa taw leh le, a shu yawˇ ve heuˆ gaˇ ve, a shu yawˇ ve dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ ti awˬ htaꞈ yaꞈ k'ai ve pa taw leh, k'ai ve pa taw leh, yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ jaˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Naˍ maˇ hpfuhˇ chi ma ma maˇ taˆ cawˇ ve kaꞈ chi ma ma taˆ la ve, nehˬ maˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ naˍ maˇ yuˬ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ pawˆ awˬ keu mvuhˇmiˬ k'awꞈ hawˇ piˇ ve awˬ hk'e leh, nehˬ maˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ leh vuiˬ yeˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ pawˇ ve le. Hk'e k'o nehˬ maˇ Htaiˇ chaw aꞈ k'awꞈ hk'e leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hawˇ piˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui hawˇ hk'aˆ laˇ jaˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a mawˬ chehˇ ve le. Hk'e law k'o hehˆ paˍ teˇ hpaˍ a hkaw aꞈ piˇ leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo fi fi loꞈ la tcuh ve, kanˉ te aꞈ ma te kaꞈ hpaˇ shiˉ maˇ keu ve te tcuh ve pa taw hehˆ paˍ loꞈ la leh, teˇ nyi teˇ nyi le le hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ caˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pawˇ g'aˇ hteꞈ te leh, hehˆ paˍ chi awˬ hk'e leh g'aˇ hteꞈ hawˇ keu chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o Htaiˇ chaw suh peuˬ tuˬ ve le, hehˆ paˍ caˍ pehˍ peuˬ tuˬ ve naˉ. Oˇ hk'e k'o hk'e leh hehˆ paˍ ceh teˇ leuˉ tuˬ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ hoˉ awˬ naˬ chi awˬ hk'e leh chi hk'e le ve a yeˇ maˇ te a hkaw aꞈ piˇ ve pa taw leh, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le le. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ maꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve maˇ ca yawˬ maˇ ca yawˇ le. Yaꞈ nyi k'o maˇ bawˆ daꞈ k'oˆ kaꞈ shawˉ k'o k'awꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve, chaw suh chaw naˬ chehˇ ve chaw ma ma g'a hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Peuˬ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Siˉkaˍ puˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. A naˬ chi COVID hk'e le ve a naˬ k'awꞈ tawˆ la ve, COVID hk'e le ve a naˬ k'awꞈ tawˆ la leh chaw geh maˇ jaˇ ve, suh ve kaꞈ maˇ oˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e leh awˬ chi hk'e le maˇ heˆ ve awˬ kaꞈ nu ve a naˬ kaꞈ tawˆ la chehˇ ve. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ te geh la la gaˬ la la k'oˆ chehˇ ve k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ g'aˇ ca nyi nyi law k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, caˇ ve dawˬ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ yehˬ g'uˇ suhˍ g'awˇ caˉ tiꞈ leh, iˉ kaˆ duˇ tawˆ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˬ ve maˇ heˆ law k'o kawˆ tuˬ ve, awˬ ceuˬ tiˉ tiˉ hpehꞈ ve k'o le. Awˬ ceuˬ tiˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Chi hk'e hpehꞈ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai leh k'oˆ k'o, taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ hk'a kaꞈ maˇ daꞈ ve, mawˇ hawˉ kaꞈ maˇ sha, mawˇ hawˉ kaꞈ maˇ daꞈ leh kanˉ te kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ, kanˉ te kaꞈ g'a hpuˇ maˇ g'a daꞈ, g'a hpuˇ k'awꞈ g'a kaꞈ k'awꞈ i ve k'awꞈ g'a, k'awꞈ i k'o hk'e leh k'awꞈ vuiˬ caˇ k'awꞈ te ve k'o k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ hk'aˆ ve, maˇ lawꞈ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh, oˇ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ lawꞈ lawꞈ ve kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ shawˉ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh Suˇriˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ k'ai kuiˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti htaꞈ g'aꞈ nyi g'aꞈ ca leh awˬ hk'e leh, yaꞈ k'awꞈ k'aˉ awˬ lawn leh dawˆ pehˍ tuˬ hpeh yuˬ tuˬ te ve maꞈ, Suˇriˆ jawˇmawˇ chi hk'e leh maꞈ moˍ shawˍ leh, yaꞈ k'aw law dawˆ ve oˇ hk'e le te ve maˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ le. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve chaw maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpuˇ hpeuˬ ve hpawˇ vaˇ caˇ naˆ le, Eˇliˇshehˇ, Eˍliˍchaˍ le. Eˇliˇshehˇ chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o, Suˇriˆ maꞈ yaˇ yaꞈ k'awꞈ k'aˉ awˬ lawn ve Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ k'ai laˇ k'o, dawˆ tuˬ ve, hk'awˇ dawˆ tuˬ ve, hoˆ bawˆ tuˬ ve te ve chi ve htaꞈ Eˇliˇshehˇ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ ve k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, yaꞈ k'aw chi ve teˇ caˆ taˇ k'ai mehˍ le. Suˇriˆ maꞈ yaˇ law ve mehˍ, nawˬ htaꞈ bawˆ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ dawˆ tuˬ ve k'o, chi hk'e k'oˆ piˇ ve pa taw leh awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh maˇ k'ai. Suˇriˆ maꞈ yaˇ law kuiˬ maˇ k'ai k'oˆ ve, hk'aˬ teˇ pawˆ, chi pawˆ pawˆ k'awꞈ k'ai, chi k'o pawˆ k'awꞈ law, mvuhˇ pawˆ k'awꞈ k'ai, chi k'o mvuhˇ pawˆ k'awꞈ law, chi hk'e te ve awˬ yanˇ maw chaweh ve awˬ hk'aw, Suˇriˆ jawˇmawˇ chi chi hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ htaꞈ hpeh yuˬ hpeh dawˆ tuˬ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ kaꞈ hpeh maˇ g'a k'oˆ ve, yawˇ hui ca law a k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ shiˍ ve hk'e k'oˆ maˇ k'ai k'o, chi ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, Suˇriˆ maꞈ yaˇ, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ chaw chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca bawˆ la ve. Hk'e te Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ maˇ g'a k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw bawˆ maˇ g'a. Chi teˇ hkui Haˍmaˆ bawˆ chehˇ, Heˉsuˍbaˍlawˆ bawˆ chehˇ ve taˇ dawˇ mehˍ laˇ, oˇ htaˇ awˬ piˍ k'oˆ chehˇ ve. Bawˆ maˇ g'a. Suˇriˆ mvuhˇmiˬ chaw chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ chi hk'aw hk'oˆ chehˇ ve jawˇmawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha chi hk'aw hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha law. Chi pa taw ngaˬ hui taˆ e leh hk'aw hk'oˆ yawˬ maꞈ ca te k'o Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ g'a law. Chi pa taw mvuhˇmiˬ tawˍ kuiˬ ca law. Mvuhˇmiˬ tawˍ kuiˬ laˬ k'oˆ leh, chi teˇ pawˆ hk'a jehˇ te k'o, yaꞈ hk'aˇ miˬ tawˍ kuiˬ k'awꞈ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ ve pa taw Suˇriˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a k'o, shu a sho le maꞈ. Chi hk'e te laˬ leh awˬ hk'aw leh chi teˇ hkui chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ k'awꞈ hk'awˇ dawˆ pehˍ tuˬ ve yaꞈ k'aw k'aˉ law dawˆ ve hk'e te kaꞈ maˇ g'a dawˆ hk'aˬ nyiˇ pawˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e te kaꞈ shiˍ peuˬ k'o, chi pa taw leh Suˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ jawˇmawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, ngaˬ hui Suˇriˆ mvuhˇmiˬ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ paˆ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui k'ai leh maꞈ hk'eu jiˇ la hk'aˬ ca law k'o, chi teˇ hk'aˇ law ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hto piˇ paˍ cawˬ ve yoˬ. Tehꞈ k'oˆ leh nyi ma maˇ sha leh yawˇ ve maꞈ poˍ awˬ kuˬ leh na ve, a shu teˇ g'aˇ le ngaˬ hui Suˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ve Iˉsaˍreˍlaˆ paˆ awˬ chehˇ ve naˉ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o chaw jaˆ saˍ iˉ leh a shu le k'oˆ ve, g'aꞈ ca ve g'aꞈ chaˍ ve, awˬ lawn k'o laꞈ tcuhˇ jaˇ nyi ma luˬ jaˇ hk'aˬ nyiˇ pawˆ law dawˆ maˇ g'a dawˆ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ law kaꞈ maˇ laˬ k'oˆ ve leh oˇ hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Suˇriˆ ve maꞈ poˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ, Suˇriˆ jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, ngaˬ hui chaw Iˉsaˍreˍlaˆ paˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ ca hto piˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chehˇ ve Eˇliˇshehˇ meh ve G'uiˬsha ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ. Nawˬ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te gu, nawˬ tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw ve hk'a peu-eˬ shiˍ leh oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ ve k'oˆ piˇ a teˇ, oˇ Suˇriˆ jawˇmawˇ chi beuꞈ jaˇ mehˍ. Eˇliˇshehˇ hk'aˬ chehˇ ve ca g'aꞈ nyi k'o, ca hpfuhˆ a nyi k'o, Eˇliˇshehˇ hk'aˬ chehˇ ve ca g'aꞈ hpfuhˆ ca nyi nyi teˇ htaˇ dawˇ taˍ viˇ a chehˇ ve law a k'o, dawˇ taˍ viˇ a chehˇ ve shiˍ ve pa taw leh taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ yawˇ ve iˉ mvuhˇ ciˇ ve maꞈ yaˇ maꞈ moˍ lonˉ shawˍ ve leh dawˇ taˍ viˇ a ca hoˆ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ ca hoˆ tcuh leh mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceˬ paˍ yehˬ miˉ hpaw leh, mvuhˇ cha g'uiˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh yehˬ miˉ hpaw leh, aˉ k'aꞈ awˬ huˉ leh nyi a nyi teˇ htaˇ po htawˇ ve jaˇ awˬ, Suˇriˆ maꞈ yaˇ hk'a caw zuhˇ hoˆ a ve g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o nyi ma suhˍ chiˆ ce leh mvuhˇ hkui tawˍ pehˍ hawˉ ce ve le. Kawˆ jaˇ ve ha hpaw suh lawˬ lawˬ cawˇ maꞈ moˍ maꞈ co leuˉ dawˇ taˍ viˇ a chi maˇ maˇ hoˆ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui g'a suh tuˬ lawˬ, g'a luˬ tuˬ lawˬ k'oˆ ve, kawˆ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ. Chi pa taw leh awˬ ceˬ paˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te tuˬ dawˇ maˇ tawˆ leh Eˇliˇshehˇ geh k'ai leh ca hto piˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e te leh Eˇliˇshehˇ geh k'ai leh ca hto piˇ ve pa taw leh Eˇliˇshehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, taˇ kawˆ, ngaˬ hui paˇ chaw hk'e leh Suˇriˆ maꞈ yaˇ kehˉ maˇ ve aˬ k'oˆ piˇ ve k'o, ca nyi peuˬ k'o maˇ mawˬ le. Oˇ htaˇ Eˇliˇshehˇ bon lawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ mehˆ shiˍ hpaw piˇ, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ mehˆ shiˍ hpaw piˇ k'oˆ leh Eˇliˇshehˇ bon lawˬ piˇ a ve teˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ G'uiˬsha mehˆ shiˍ hpaw leh, Suˇriˆ maꞈ yaˇ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ te leh, iˉ mvuhˇ lawˬ htaꞈ maˇ daꞈ ve iˉ mvuhˇ lawˬ maˇ heˆ. Aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ le, aˬ haˍ miˍ ha deˇ deˇ ve, Suˇriˆ maꞈ yaˇ k'awꞈ hoˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Laˇ hoˍ ve Liꞈ hpu hk'aw k'o hk'e leh dawˇ haˍ lawˬ lawˬ cawˇ hk'e hk'aw pui hk'oˆ, oˇ ve G'uiˬsha ve maꞈ yaˇ aˬ miˍ lawˬ, iˉ mvuhˇ lawˬ aˬ miˍ lawˬ, iˉ mvuhˇ lawˬ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve ceˇ leh cawˇ hk'e hk'aw pui hk'oˆ chehˇ ve k'o, shu chaw venˇ aꞈ hoˆ a ve cawˇ hk'e hk'aw pui hk'oˆ ca chehˇ ve aˬ ma te k'o k'oˆ ve le. Aˬ ma te, oˇ ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ tawˆ leh awˬ hk'e leh Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le naˍ le. Suˇriˆ maꞈ yaˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ k'awꞈ hoˆ a ve htaꞈ Eˇliˇshehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha mehˆ shiˍ hpaw piˇ pa taw g'a mawˬ ve le. K'awꞈ mawˬ g'a ve naˉ. Chi pa taw leh yawˇ kaꞈ nyi ma k'awꞈ uiˍ la, nyi ma k'awꞈ sha la ve le awˬ taꞈ pehˇ ceh hk'e te leh, mvuhˇ htiˇ la ve teˇ htaˇ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ chi loꞈ la leh, Eˇliˇshehˇ htaꞈ ca hpehꞈ yuˬ la tuˬ loꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇshehˇ bon lawˬ piˇ a leh mehˆ cuˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ Eˇliˇshehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha kaꞈ awˬ ceˬ paˍ hk'e le le tawˇ hkawˇ yehˇ ve laˇ, awˬ hkawˇ tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi, G'uiˬsha kaꞈ Eˇliˇshehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na leh mehˆ cuˉ tcuh piˇ ve k'oˆ cawˇ k'o ma, Eˇliˇshehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, tawˇ hkawˇ le, Eˇliˇshehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na leh maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ mehˆ cuˉ tcuh ve hk'e te leh, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ teˇ g'aˇ shiˍ ve leh, oˇ venˇ lonˉ awˬ hk'aw shiˍ loꞈ e leh, oˇ kaꞈ gaˬ bon lawˬ leh mehˆ hpaw la piˇ ve le. Oˇ kaꞈ gaˬ leh bon lawˬ leh mehˆ hpaw la piˇ ve teˇ htaˇ, Suˇriˆ maꞈ yaˇ kawˆ jaˇ ve pawˆ, canˇ paˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve venˇ lonˉ awˬ hk'aw yawˇ chehˇ leh yawˇ htaꞈ k'a zuhˆ hk'a caw zuhˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chehˇ peuˬ ve g'a mawˬ ve pa taw dawˇ haˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇshehˇ chi maˇ dawˆ pehˍ piˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tiˇ pehˍ. Caˇ tuˬ hk'a dehꞈ mehˍ mehˍ te caˍ piˇ leh, Shuˉliˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ taˍ leh, Shuˉliˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maꞈ maˇ ca k'awꞈ te law ve le. Maꞈ maˇ ca k'awꞈ te law ve, chehˇ sha chehˇ daꞈ g'a k'awꞈ chehˇ ve naˉ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn haꞈ nyi ve teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ mehˍ laˇ chi, a poˍ hk'ai ve maˇ heˆ, kaˇ lawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve chaw haꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha ve chaw maˇ heˆ ve haꞈ G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yanˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceˬ paˍ hk'e le yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ jaˇ awˬ ji chiˇ nyi a nyi, ngaˬ hui yehˬ miˉ hpaw leh nyi a nyi, ngaˬ hui TV hk'aw nyi a nyi, ngaˬ hui ve มือถือ hk'aw nyi a nyi, hk'awꞈ shaˍ tawˆ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ tawˆ chehˇ ve ngaˬ hui nyi a nyi, kawˆ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ, po htawˇ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ lonˉ maꞈ yaˇ ngaˬ hui a hoˉ awˬ lawn vaˬ k'oˆ ve hk'e le, naˍ manˇ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve ceˇ, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve ceˇ, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ i ve ceˇ, mawˇ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve ceˇ, kaꞈ la mvuhˇ kaꞈ maꞈ hpehꞈ ceˇ, chaw kaꞈ kaꞈ maꞈ hpehꞈ ceˇ, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ jaˇ awˬ ji cawˬ ve chaw, Shuˉriˆ maꞈ yaˇ dawˬ taˍ ve a cawˬ ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, oˇ Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceˬ paˍ hk'e le ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ chehˇ ve dawˇ haˍ jaˇ. Oˇ, hk'aˬ hk'e te leh g'a hpehꞈ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh ponˬ g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ yehˬ hpuˇ shehˍ g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ kanˉ hpuˇ shehˍ g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hpu ca g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ chi hk'e g'a tuˬ le, oˇ hk'e g'a tuˬ le. Dawˇ haˍ jaˇ ve kawˆ chehˇ ve nyi ma awˬ hk'aw le, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ loꞈ la ve, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ chehˇ ve chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ ca nyi, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh hk'aˬ k'awꞈ tawˆ la le k'oˆ law k'o hk'e le, htehˇ mvuhˇmiˬ chaw naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'awˬ hk'a dehꞈ tehˆ nyi teˇ htaˇ, plastic le chi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve plastic, plastic ve molecule ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ law k'o shaˍ chi hk'e te leh hpeꞈ a laˇ k'o tawˆ la ve cawˬ maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui dawˬ chehˇ ve iˉ kaˆ bawˆ dawˬ chehˇ ve awˬ pfuhˇ ma plastic awˬ ceuˬ chi hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ e leh cawˬ maˇ jaˇ law k'o, hk'e k'o hk'a chi teˇ hkui caˇ tuˬ ve ไส้กรอก hk'e ve mvuhˇ yaw hk'e ve kaꞈ awˬ pawˆ te tawˆ la ve, caˇ leh kaꞈ chaw suh ve, caˇ leh kaꞈ luˬ e ve k'oˆ ve, vuiˬ caˇ kaꞈ maˇ haˉ-oˬ le. Hk'e k'o hk'e leh mehˆ hpfuhˇ k'awꞈ shehˆ tuˬ ve, nawˬ hui yaˇ miˇ ma dawˇ cawˇ ve mehˆ hpfuhˇ shehˆ tuˬ ve, toˉ k'oˍ naˆ tuˬ te tuˬ ve, awˬ hkiˉ shawˍ tuˬ ve k'o awˬ pawˆ pehˬ jaˇ-oˬ k'o, awˬ pawˆ te tawˆ la ve pa taw hk'aˬ ma ma leh mawˇ yuˬ hpoˆ a yuˬ tehˬ ve le. A cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Hk'aˬ ve kaꞈ htawˇ a maˇ, hk'aˬ ve kaꞈ dawꞈ a maˇ k'o kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ, te a k'o luˬ la sheˆ la ve awˬ ceuˬ, a lo ngaˬ hui awˬ jaˇ awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ zuhˇ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceˬ paˍ yehˬ miˉ hpaw leh nyi leh Shuˉliˆ maꞈ yaˇ hoˆ a ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ kaꞈ chehˇ sha k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ miˉ hpaw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ jaˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ haꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a dawˇ haˍ tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui htaꞈ te suh laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui htaꞈ naˬ gawˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˇ leh, ngaˬ hui awˬ jaˇ awˬ ceuˬ hk'a biˇ hk'a cawˬ zuhˇ cawˬ ve law vaˬ. Kawˆ jaˇ, dawˇ haˍ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Hpehꞈ bawˬ jaˇ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui nyi leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, dawˇ hkiˉ gaˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ law dawˇ leh, yonˍ leh awˬ hk'e leh maˇ hpehꞈ taˍ law tehꞈ tiˉ dawˇ k'ai law k'o maˇ hpehꞈ ve mehˍ laˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chi hk'e yonˍ ve a pa taw leh le. Ngaˬ hui chi hk'e yonˍ ve a pa taw leh, ngaˬ chi naˬ hk'e jaˇ law vaˬ. Naˬ laˇ ve a yaꞈ shawˉ zuhꞈ tuˬ la kaꞈ, uˉ k'oˍ hawˉ beuˬ hui k'ehꞈ k'oˆ ma, ngaˬ meh maˇ chehˇ sha ve leh k'o lehˬ maˇ chehˇ sha ve ve teˇ nyi lehˬ nawˬ law k'o nawˬ maˇ chehˇ sha ve leh k'oˆ ve law. Nawˬ maˇ chehˇ sha ve yonˍ ve law. Ngaˬ meh naˬ gaˇ ve leh k'oˆ ma, awˬ to haw haw chiˇ chiˇ k'ehꞈ k'oˆ k'o, naˬ gaˇ ve leh k'oˆ k'o naˬ ve k'o nawˬ awˬ lawn k'o nawˬ naˬ gaˇ ve leh k'oˆ law. Nawˬ naˬ gaˇ ve leh k'oˆ law. Kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ, luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui geh lo hpehꞈ la, ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ la ve chi awˬ hk'aˇ leh, ngaˬ hui tawˍ baˬ k'oˆ ve, taˇ hpehꞈ la tcuh, taˇ biˇ la tcuh k'oˆ ve, yawˇ oˉ k'oˍ hawˉ beuˬ k'ai ve naˬ ha te ve yoˬ nawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ naˬ ve law taˇ k'oˆ k'oˆ ve, nawˬ naˬ ha te ve law taˇ dawˇ. Ngaˬ maˇ naˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw ngaˬ chehˇ sha ve yoˬ k'oˆ leh, nawˬ to awˬ hk'aw nawˬ bon lawˬ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ tawˆ la tuˬ ve chi te k'oˆ gaˇ ve. Taˇ hpehˇ peuˬ le. Taˇ hpehˇ tehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ shu ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ jaˇ awˬ ji nyi nyi ve teˇ htaˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyiˇ la chehˇ ve, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ g'aˇ hteꞈ te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui lehˬ maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ law. Chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ g'a shuˉ tuˬ law. Chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ g'a luˬ tuˬ law. Taˇ dawˇ k'oˆ gaˇ ve k'o, Eˇliˇshehˇ awˬ ceˬ paˍ hk'e le, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ law chi teˇ pawˆ lehˬ, htoˇ maꞈ yaˇ chi ma ma ngaˬ hui a shaw g'oˆ awˬ lawn mehˍ. Maꞈ yaˇ chi ma ma ngaˬ hui pawˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Hk'aˬ hk'e te maˇ te g'a, yaꞈ shawˉ lehˬ maˇ suh law k'o lehˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te g'a tuˬ g'a hkanˍ, maˇ g'a tuˬ maˇ g'a hkanˍ, naˬ e ve yoˬ k'o, lehˬ g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ k'o, Eˇliˇshehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ awˬ ceˬ paˍ chi awˬ hk'aˇ leh awˬ ceuˬ chi yawˇ g'aˇ hteꞈ te nyi mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇshehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le, G'uiˬsha ve chaw, Eˇliˇshehˇ chi G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ taˇ leuˉ piˇ mehˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ taˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ, awˬ laꞈ g'awˇ ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh kaˍ paˍ le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve yaˇ, awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o Eˇliˇshehˇ chi G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceˬ paˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha ve chaw awˬ leuˉ mawˬ k'ai peuˬ. Shuˉliꞈ maꞈ yaˇ awˬ nu paˇ awˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maꞈ yaˇ maꞈ moˍ maꞈ cu lonˉ chehˇ a ve, Eˇliˇshehˇ yawˇ nyi mawˬ ve. Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceˬ paˍ nyi maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw ceh chehˇ leh, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ hk'aw ceh yawˇ nyi ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw yawˇ nyi ve maˇ heˆ pa taw leh yawˇ nyi maˇ mawˬ. Ngaˬ hk'aˇ Eˇliˇshehˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Eˇliˇshehˇ bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ mehˆ hpaw la leh G'uiˬsha gu hehˇ taˍ ve kanˉ htaꞈ yawˇ mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh Eˇliˇshehˇ mawˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha gu teh a ve awˬ ceuˬ chi chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha teh a ve Eˇliˇshehˇ chi yawˇ nyi mawˬ ve. Choˬ kaˬ lo maꞈ yaˇ ceh nyi mawˬ ve mehˆ, maꞈ yaˇ awˬ nu paˇ awˬ G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ k'awꞈ chehˇ a ve Eˇliˇshehˇ nyi mawˬ ve. Dawˇ maˇ gaˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te a ve, G'uiˬsha te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ biˇ ve lawꞈ ve, chi ve ceˇ chaiˍ lawꞈ ve ceˇ chaiˍ lawꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha te ve kanˉ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh biˇ ve lawꞈ ve kanˉ hk'aˇ le. Ngaˬ hui ca nyi nyi, G'uiˬsha chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ chi, chi ma lawꞈ sheˍ law Yeˍsuˆ hkanˍ suh ve kaꞈ chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ hk'e le g'a hkanˍ ve mehˍ k'oˆ leh, oˇ ve ponˬ g'a tuˬ ve g'a hkanˍ ve mehˍ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to laꞈ ka k'oˆ lo k'awꞈ htaꞈ keu ve, a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ fawˆ mehˍ ve chi hk'e le ve G'uiˬsha maˇ loˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'e le te tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha te ve biˇ peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ biˇ peuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka k'oˆ lo chehˇ htaˇ kaꞈ biˇ peuˬ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ biˇ la peuˬ k'oˆ ve, สำเร็จแล้ว le, biˇ la peuˬ k'oˆ chehˇ. Chi pa taw G'uiˬsha te ve kanˉ, G'uiˬsha gu teh ve kanˉ chi ngaˬ hui dawˇ maˇ gaˬ. G'uiˬsha gu teh ve kanˉ, G'uiˬsha te ve kanˉ chi awˬ hk'e leh, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh kanˇ paˆ cawˬ ve, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha a hkawnˍ maˇ piˇ a leh hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nyi leh uˉ peunˍ chehˇ ve miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hawˉ chehˇ ve, G'uiˬsha nyi chehˇ ve, chi pa taw kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha le, hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha chi hpehꞈ la tcuh laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw yaˇ yehˉ hk'e le kuiˉ uiˍ le. Yaˇ yehˉ hk'e le hpehꞈ ve, nawˬ yaˇ yehˉ, nawˬ hui yaˇ haꞈ, yaˇ ehˉ a le, chaw haˉ hpehꞈ la ve mehˍ leh yaˇ ehˉ haꞈ shiˍ leh co, to nuˇ to shaˆ htawnˍ ca guiˇ k'oˆ leh shiˍ k'ai piˇ k'o, nawˬ yaꞈ k'aw k'aˉ kaˇ tiꞈ leh hk'e te g'aꞈ k'ai chehˇ k'o, yaˇ chi hk'e k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ gaˬ e tuˬ le, a pa hk'aˬ htaˇ gaˬ e tuˬ le ne a le, mawˬ jaˇ k'oˆ ma k'oˆ ve, gaˬ e gaˇ jaˇ ve yaˇ yehˉ shawˍ mawˬ gaˇ jaˇ ve le. Co liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ ti ca shiˍ guiˇ la k'o pehˇ nyi hk'e gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ gaˬ e ceh k'o, maˇ gaˬ e ceh k'o, awˬ g'aˇ hteꞈ na chehˇ ve hk'aˬ htaˇ gaˬ e tuˬ le tuˬ awˬ k'o, yaˇ yehˉ chi hk'e le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a dehꞈ maˇ chehˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ maˇ va, G'uiˬsha paˇ lo hk'a dehꞈ maˇ chehˇ ve pa taw leh, Eˇliˇshehˇ awˬ taꞈ pehˇ hk'e le, Eˇliˇshehˇ awˬ ceˬ paˍ hk'e le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve ceh ngaˬ hui nyi mawˬ leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hpehꞈ la tcuh g'a ve, yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo biˇ la g'a ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw yaˇ awˬ hk'aw maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve dawˇ law ve awˬ hk'aw maˇ heˆ. Teˇ pawˆ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ htaˇ ngaˬ hui kaˇ tuˬ yoˬ le. Maˍriˆ Maˍhtaˆ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ suh te ve naˬ chehˇ ve k'o, hk'e te leh Maˍriˆ Maˍhtaˆ chehˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ chaw hpehˇ peuˬ leh ca k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ mehˍ k'o, oˇ htawˇ yoˬ laˇ k'oˆ leh Yeˍsuˆ chaw teˇ pawˆ teˇ tuˬ aˉ veuˬ leh caꞈ poˍ ciˇ laˇ leh oˇ k'ai maˇ heˆ. Bon k'awꞈ maˍ chehˇ sheˍ ve mawˇ leh nyiˇ nyi shehˆ nyi awˇ nyi gaˬ htaˇ, Maˍriˆ Maˍhtaˆ geh laˬ ve k'o, oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Laˍzaˍruˆ suh ve, haˉ k'oˍ hk'aw tuˬ a ve shehˆ awˇ nyi gaˬ oˇ htaˇ, oˇ ve Yeˍsuˆ laˬ ve k'o, nawˬ nyi nyi, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw oˇ yoˬ laˇ, naˬ ve lo a le, Laˍzaˍruˆ naˬ ve lo a, Laˍzaˍruˆ chi k'o ngaˬ ve awˬ chawˇ yaˇ-oˬ k'oˆ leh teˇ hkui tiˉ kaˇ ciˇ laˬ ve kiˬ laˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ shiˍ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkehˉ caˇ kuiˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo dawˬ chehˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ peuˬ ve aꞈ te leh, Yeˍsuˆ ve awˬ e chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ ca k'oˆ piˇ laˇ, Yawˇ hui a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ vaˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma caˇ daꞈ ve le, ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve Yeˍsuˆ chi le. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi hk'awꞈ nawˉ maˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi g'uˇ suhˍ maˇ k'ai. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ le. Chi hk'e le ve awˬ hk'aw hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ. Chi pa taw leh, Eˇliˇshehˇ G'uiˬsha ve chaw g'a mawˬ ve chi awˬ hk'e leh, Eˇliˇshehˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ g'a shiˍ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a shiˍ ve le. G'uiˬsha gu teh taˍ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ. G'uiˬsha te ve teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ ve, k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ hk'aw hpehꞈ la tcuh g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ Eˇliˇshehˇ yawˇ mawˬ yawˇ shiˍ ve pa taw, Eˇliˇshehˇ chi awˬ hk'e leh, kawˆ jaˇ, dawˇ haˍ jaˇ yoˬ le. Poˬ htoˇ yaꞈ shawˉ maꞈ yaˇ chaw maw maˇ gaˬ law law, ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ teˇ ca k'oˆ piˇ leh maˇ hpehꞈ mehˍ, yaꞈ shawˉ chi ngaˬ geh gaˬ law mehˍ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai tuˬ le le. Eˇlaˍ hk'e le, Haˍmaˆ hk'e le, Iˉsaˍbawˇlaˆ hk'e le, miˬ k'oˍ duˇ leh hawˉ g'uiˇ hpaw e cawˇ le naˍ, k'oˆ cawˇ ve k'o, Eˇliˇshehˇ chi awˬ le, yaꞈ hk'aˇ maˇ ca k'oˆ. Eˇliˇshehˇ yawˇ mawˬ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, Eˇliˇshehˇ yawˇ mawˬ ve G'uiˬsha gu a ve kanˇ hk'aˇ, Eˇliˇshehˇ yawˇ mawˬ ve G'uiˬsha te tuˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ yanˇ awˬ gaˬ la ve teˇ htaˇ G'uiˬsha te tuˬ ve awˬ ceuˬ, Eˇliˇshehˇ maꞈ yaˇ chi ma ca hoˆ la ve, poˬ htoˇ G'uiˬsha maꞈ yaˇ hoˆ law, yaꞈ shawˉ maꞈ yaˇ co teˇ g'uiˬ hkui hteˇ pehˇ jeˬ mui duiˬ co suh baˬ pehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Hk'a dehꞈ loꞈ la tcuh ve venˇ hk'aw yawˇ a ca hpehˇ la k'o, hk'a dehꞈ loꞈ la tcuh ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw awˬ paˇ gaˬ la htaˇ bon lawˬ leh mehˆ cuˉ tcuh ve. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'a cawˇ hk'a cawˇ hpehꞈ tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw Eˇliˇshehˇ chi chi hk'e shiˍ ve pa taw leh, yawˇ maˇ dawˇ haˍ maˇ dawˇ hkiˉ, yawˇ kawˆ leh g'uiˇ hpaw e ve, kawˆ leh chi hk'e hk'e te ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ paˇ chehˇ ve pa taw leh, nyi mawˬ ve chi awˬ hk'e leh awˬ ceˬ paˍ haꞈ maˇ shuˍ. G'uiˬsha haꞈ nyi mawˬ ve, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ aꞈ nyi poˬ ve leh G'uiˬsha haꞈ nyi mawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ haꞈ mawˬ ve, G'uiˬsha te a ve kanˇ hk'aˇ mawˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceˬ paˍ hk'e le ceh, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ nyi chehˇ law k'o lehˬ, htawˇ ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ dawˇ haˍ jaˇ tuˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ haˍ jaˇ tuˬ ve, htawˇ chi hk'e ve hk'aˬ ca tuˬ le, oˇ ve hk'aˬ ca tuˬ le, chi hk'e hk'aˬ te tuˬ le, oˇ hk'e hk'aˬ te tuˬ le, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ taˍ leh, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hpeuꞈ maw laˇ, ngaˬ hui ve mehˆ shaꞈ hpaw laˇ k'oˆ leh, Eˇliˇshehˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ mehˆ shaꞈ bon lawˬ hpaw ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui ve mehˆ shaꞈ hpaw laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ mawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ a hk'e le maˇ hpehˇ baˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo e te chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ hpehˇ pawˍ ve hk'e le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai tcuh laˇ, maˇ gaˬ tcuh laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e leh, Eˇliˇshehˇ ve awˬ ceˬ paˍ hk'e le, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui taˇ nyi chehˇ. Eˇliˇshehˇ hk'e le G'uiˬsha haꞈ chiˇ nyi leh hpehꞈ la tuˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ nu paˉ awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e te gu teh ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo hkui tcuhˉ taˍ leh G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw awˬ pon hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh tuˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw awˬ pon le, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ ve chaw awˬ hk'aw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ te ve yoˬ k'o, awˬ lawn k'o, yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ dawˇ la tuˬ, yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e le biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui taˇ ca g'aꞈ yuˬ k'ai, taˇ ca g'aꞈ paˍ k'ai, taˇ ca dawˇ haˍ, nyi ma taˇ ca luˬ. G'uiˬsha haꞈ chiˇ nyi leh, G'uiˬsha mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ gu teh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a maˇ g'a mawˬ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve a loˍ a shiˍ leh, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh te g'a tuˬ, Eˇliˇshehˇ G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ loꞈ la leh yawˇ htaꞈ ca hpeh la htaˇ, dawˇ haˍ leh kawˆ leh awˬ hk'e leh maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ chi hk'e oˇ hk'e te ve maˇ te. G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te tcuh piˇ ve hk'e le bon lawˬ leh maꞈ yaˇ mehˆ cuˇ e tuˬ ve yawˇ bon lawˬ ve, maꞈ yaˇ hkui hteh laꞈ hteh tuˬ ve yawˇ maˇ k'oˆ, mehˆ cuˇ e piˇ tuˬ ve ceh yawˇ bon lawˬ ve. Hk'e pa taw G'uiˬsha kaꞈ mehˆ cuˇ tcuh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e ceh te tcuh gaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le. Bon lawˬ leh G'uiˬsha paˇ ngaˬ hui chehˇ leh ngaˬ hui awˬ ceuˬ oˇ ve na g'a htaˇ, ngaˬ hui awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te law k'o, ngaˬ hui kaꞈ Eˇliˇshehˇ hk'e le maꞈ yaˇ chi ma ma ve a shiˍ leh venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve dawˇ haˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui a shiˍ poˬ sheh poˬ laˇ g'a te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma lehˬ, Eˇliˇshehˇ awˬ ceˬ paˍ hk'e le hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ ceh chiˇ nyi leh nyi ma luˬ chehˇ law k'o leh, awˬ leh meuˇ k'o a shu yawˇ awˬ to yawˇ tiˇ pehˍ law law htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ hk'e awˬ htaiꞈ oˇ hk'e le awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ Eˇliˇshehˇ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui chehˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ law k'o, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yuˬ poˬ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ ca cawˬ ve ceˇ, Kaˇlaˇ mehˍ le. A poˍ maˇ heˆ mehˍ, awˬ tehˬ naˉ na ve a k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ a k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Chaw teˇ ca cawˬ ve, teˇ kaꞈ awˬ k'ai tuˬ ve, caꞈ poˍ liꞈ maꞈ vuiˬ a leh awˬ yanˇ gaˬ la g'uˇ suhˍ, teˇ naˍ liꞈ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ gaˬ leh nawˬ ve laꞈ maꞈ g'a cheˆ ve le, g'a chaˍ nyi peuˬ ve naˉ. K'ai hpehꞈ maˇ hpehꞈ, k'ai hpehꞈ lo k'o hk'e leh, cuˇ awˬ mvuhˇ hpyaw taˆ e leh caꞈ poˍ ciˇ kuiˬ awˬ hk'aw g'a ca law e ve, caꞈ poˍ ciˇ ve k'o teˇ g'aˇ htaˇ le. Chi pa taw leh chaw chi ve teˇ ca kaꞈ caꞈ poˍ liꞈ maꞈ vuiˬ leh teˇ kaꞈ k'ai tuˬ ve, zuhꞈ tu la leh mawˇ g'awˇ doˆ leh awˬ hk'e leh, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ naˍ liꞈ nyiˇ naˍ liꞈ teˇ g'uˇ suhˍ kaꞈ yawˇ kaˇ hk'aw g'awˆ keu leh, oˇ kaˬ lo caꞈ poˍ ca ciˇ tuˬ ve k'ai chehˇ ve k'o, hk'e k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Bon hk'a dehꞈ lawˬ leh G'uiˬsha nyi a shaˉ laˇ sheˍ yuˬ laˇ k'oˆ leh bon hk'a lawˬ leh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, yaꞈ k'aw k'aw teˇ taw gaˬ leh kaˇ kaˉ yaw pawˍ sheˍ ve ceˇ k'o ma, kaˇ kaˉ yaw pawˍ e leh, kaˇ kaˉ yaw k'awꞈ nehˉ kuiˬ kaꞈ k'awꞈ ca maˇ g'a k'awꞈ ca g'a leh, kaˇ kaˉ yaw k'awꞈ nehˉ leh k'awꞈ pa leh k'awꞈ te g'a peuˬ htaˇ gaˬ ve chaw, oˇ caꞈ poˍ ciˇ ve a maˇ g'a miˬ-oˬ. Toꞈ hkruˇ le, htaiˇ hkawˇ k'o, laˇ hkawˇ k'o, caꞈ poˍ ce ve naˉ maˇ suh g'a hk'a caweh k'ai tiˇ le, maˇ g'a miˬ-oˬ ve maˇ g'a ciˇ-oˬ ve. Hk'e te leh, chaw chi ve teˇ ca chi beuꞈ jaˇ ceˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ bon lawˬ leh nawˬ ga laˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ te, ngaˬ yaꞈ k'aw k'aw kaꞈ kaˉ yaw ca k'awꞈ pawˍ e tcuh laˇ sheˍ leh, kaˉ yaw k'awꞈ pawˍ e tcuh laˇ pa taw caꞈ poˍ ve kaꞈ ngaˬ g'aꞈ maˇ miˬ-oˬ. Caꞈ poˍ ve kaꞈ k'ai sheˍ-oˬ, ngaˬ liꞈ maˍ vuiˬ ve kaꞈ sho baˬ sheˍ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve le nawˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve. Hk'e te leh, chehˇ chehˇ leh mvuhˇ peuˬ la laˇ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la leh chehˇ chehˇ leh hto laˇ shaꞈ gaˬ la k'o, caꞈ poˍ ve teˇ hkeh aꞈ, chi ve hpaˇ kaꞈ chi k'ai ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi na gaˬ la ceˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaˉ yaw pawˍ e leh awˬ hk'e leh caꞈ poˍ ve maˇ g'a chehˇ leh, hk'awꞈ nawˉ lehˬ ve naˉ, oˇ yoˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Caꞈ poˍ ve ce ve ceˇ k'o, อุบัติเหตุ le. Yawˇ chiˇ tuˬ ve caꞈ poˍ ve teˇ hkeh ce ve ceˇ k'o, a lo, oˇ ve teˇ hkeh yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve, G'uiˬsha-oˬ, kaˇ kaˉ yaw pawˍ e tcuh laˇ ve nawˬ ve a loˍ law. Hk'awꞈ nawˉ lehˬ tcuh laˇ ve chaw nawˬ ve a loˍ law. Maˇ heˆ leh ngaˬ g'a miˬ leh caꞈ poˍ ve a ciˉ a hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ suh tuˬ ve ngaˬ ve yehˬ k'a kaꞈ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha nyi mawˬ, G'uiˬsha chiˇ nyi. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ ceh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu a ve daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, Eˇliˇshehˇ hk'e le G'uiˬsha g'aˇ va leh, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e sheh yuˬ laˇ ve hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi mawˬ le. Maꞈ yaˇ hoˆ a ve ceh nyi mawˬ ve laˇ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve ceh nyi mawˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh Eˇliˇshehˇ hk'e le awˬ nu paˉ awˬ G'uiˬsha ve maꞈ yaˇ k'awꞈ hoˆ a ve htaꞈ nyi mawˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nyi mawˬ le. Nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma nyi mawˬ le. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve htaꞈ laˇ, shu tuˬ ve ceh ngaˬ hui nyi mawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu chehˇ ve te chehˇ ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui nyi mawˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma mawˬ le. Aˬ htoꞈ ma mawˬ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha paˇ awˬ chehˇ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ e law k'o, G'uiˬsha gu a ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ e law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chehˇ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ shaˉ ga laˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ yoˬ. Nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha haꞈ chiˇ nyi, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ hk'aw ceh a shaꞈ taˇ teꞈ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'aw chiˇ nyi ve chaw hpehꞈ piˇ. Yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ hk'e le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh nyi ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ paˇ G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ la peuˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ga laˇ gaˇ ve ga laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui g'a maˇ nuˇ g'a maˇ i leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo vuiˇ daꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ leh, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ hk'aw uiˍ la heh la g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ, naꞈ laˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ti chi ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ tawˆ e leh a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ naˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Hpehˇ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 227, 227 k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui saˍ laˍ lonˉ bon naꞈ la tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.